إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وقراباته وذرياته أجمعين والتابعين والتابع التابعين والأولياء والشهداء والصالحين خصوصا للإمام قطب المقام سلطان الأولياء سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى روح قطب الأحوال سيد الإمام أبي يزيد البستامي وإلى روح قطب العلم علمي سيد الإمام أبي حميد محمد بن محمد الغزالي سيد الشيخ محمد بن عبد الكريم سمن المهدمي سيد الشيخ محمد رشيد بن عبد الله البنجاري سيد الشيخ البنجاري سيد الشيخ محمد كشف الأنوار بن أجي إسماعيل خصوصا إلى روح سيد الإمام أحمد الفضالي سيد الإمام شيخ إبراهيم البجوري سيد الإمام يحيى بن شرف النووي سيد الإمام شيخ عبد الرحمن بن أبي بكر جلال الدين السيد وسيد الإمام شيخ محمد أمين الكردي الإربيلي وسيد الإمام شيخ محمد نووي بن عمر البندني وبأهل سندنا المتصل إليهم وخصوصا إلى روح سيدي ومرشدي ومربي روح سيدي الشيخ محمد زين بن عبد الله غني البنجر أرواح جميع مشايخنا ومشايخ من الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم الجنة يعد علينا وعلى أهل بيتنا وأولادنا وذرياتنا من بركاتهم ومن بركات علومهم وأسرارهم وأنوارهم ومعارفهم وكراماتهم وجعلنا من حزبهم وأمتنا على ملتهم واحشرنا في زمرتهم وأدخلنا الجنة معهم ومع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين واجمع بيننا وبين حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم يقظة ومناما في الدنيا والآخرة بسر النبي وآل النبي لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah, assalamu alayka ya sayyidi ya Habiballah, assalamu alayka ya sayyidi ya khaira khalqillah. السلام عليك يا إمام الأنبياء والمرسلين السلام عليك يا خاتم النبيين السلام عليك يا رحمة للعالمين السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. قال المصنف رحمه الله مكشفات القلوب. وقال ابن مسعود رضي الله عنه as-salatu mikyalun faman awfa ustufiya wa man taffafa faqad ulima ma qala Allah ta'ala wailul lil mutaffifina. Wa qala Ibnu Mas'udin, dan berkata sahabat Nabi Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, kata beliau, as-salatu bermula sembahyang itu mikyalun takaran. Jadi sembahyang itu kayak litaran. Paman aufa, siapa yang menyempurnakan takaran itu, ustufia, maka disempurnakanlah balasannya. Yalah,
Orang menjual beras seliter sempurna, maka orang bayarnya kalau harga 15.000 seliter, maka dibayarlah sempurna 15.000. Tapi kalau ditakar seliter kurang sejari, orang kada akan bayar atau kada akan dibayari orang 15.000. Kenapa? Karena kada sempurna. Paman aufa ustufia, maka siapa yang menyempurnakan takarannya, ustufia, maka dia disempurnakan balasannya. Waman taffafa, ala wazni fa'ala yufa'ilu, taffafa yutaffifu. Waman taffafa, siapa yang mengurangi takaran, faqad ulimah, maka sungguh diketahui, maka Allah, apa yang Allah katakan dalam Al-Quran, yaitu firman Allah, wailul lil mutaffifin. Wailun, apa itu wail? Wail ini kadada tasrifannya benar. Kenapa? Karena dalam ilmu nahwu ini isim jamid, bukan isim mustaq. Apa itu wail? Wail itu selalu dikatakan atau diartii celaka. Padahal sebagian ahli tafsir mengatakan al-wailu itu wadin fi jahannam, sebuah jurang yang ada di dalam neraka jahannam. Al-wailu huwa wadin fi nari jahannam. Wail itu sebuah jurang, sebuah lembah di Dabit, paham? Wail itu kadada tasrifannya, paham? Isimnya isim jamid, lalu diartii kebanyakan maknanya celaka. Nah, para sebagian ulama tafsir menafsiri al-wailu wadin atau huwa wadin min jahannam. Wail itu adalah sebuah wadi itu lembah. Tahu kan lembah lah? Lembah lah. Apa? Tahu merlembah? Udah tahu. Kamin tahu lembah, min. Rahmat, tahu lembah apa? Tempat yang diapit oleh dua gunung, berarti lembah. Tuh ini gunung, ikam ini begana di sini gunung, di sini gunung. Ini lembah ngarannya. Lalu sebagian memaknai jurang, padahal wadin itu mabaina jabalain, tempat antara dua gunung. Lalu bisa diartii jurang, bisa diartii lembah. Wail itu adalah wadin fi jahannam atau min jahannam, sebuah lembah, sebuah jurang yang ada di dalam neraka jahannam. Maka orang yang mendapat wail ini berarti celaka. Itu aja, makanya diarti celaka. Wailul likulli humazatil lumazah. Wail juga kalau itu. Wailul lil mutaffifin. Apa wail? Mendapat lembah neraka jahannam. Diarti kalau orang yang mendapatkan lembah di neraka jahannam artinya celaka. Maka diartilah al-wail celaka. Wailul lil mutaffifina, celaka bagi orang-orang yang mengurangi takaran dan timbangan atau ukuran. Mikyal itu takaran. Mutaffifin mengurangi takaran, mengurangi timbangan, mengurangi ukuran atau mitiran. Celakalah bagi orang-orang yang mengurangi takaran. Celakanya apa? Ya celakanya dia mendapatkan lembah, mendapatkan jurang di dalam neraka jahanam. Lantaran apa?
Ya lantaran berjualan mengurangi tumbangan, lantaran sembahyang kada disempurnakan, lalu ia mendapat celaka. Al-Mutaffifin ayat 1. Wa qala ba'dul ulama'i, dan berkata oleh sebagian ulama, masalul musalli, masalul musalli. Dalam kitab boleh membaca dua boleh, masalu boleh, mislu boleh. Tapi kalau di dalam Quran itu banyak masalu. Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah, itu masalu. Ada di dalam Quran ada mislu, misla qaulihim, makanya boleh membaca dua. Boleh bacaannya mislu, boleh bacaannya masalu. Dua-duanya ada di Quran. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabil. Mislu boleh. Tasyabahat, punya bunyi ayatnya itu mislu qaulihim. Jadi boleh mislu, boleh masalu. Nah, qala ba'dul ulama'i, berkata oleh sebahagian ulama, masalul musalli, perumpamaan orang sembahyang, masalut tajiri, yaitu seperti orang berdagang. Baik, kamu dagang. Dagang apa? HP. Orang sembahyang itu sama seperti orang berdagang, orang berjualan. Orang berjualan nang dicari apa? Wan. Baik kamu berjualan, apa nang dicari? Apa? Mar, baik kamu jualan juga. Apa nang dicari berjualan? Apa? Keuntungan. Ya mesti keuntungan lah dicari. Orang berdagang sayur hendak laba, hendak untung. Bahasa kita kampung, beujung. Paham beujung lah? Pan? Beujung. Itu kalau orang berdagang hendak beujung kan? Nah, bahasa Indonesianya mencari keuntungan. Orang perumpamaan orang sembahyang itu seperti orang berjualan, seperti orang berdagang. Alladzi la yasulul rahur ribhu hatta yakhlisalahu ra'sul mal. Orang berdagang itu hendak beruntung, hendak berhujung, setidaknya kada rugi. Iyalah, setidaknya kada rugi. Tapi mun orang berdagang hanya kada rugi. Rugi napa? Rugi duit, rugi waktu. Kenapa kada berujung meneh mengalihi benar rugi ngarannya. Orang berdagang itu pasti mencari untung. Orang sembahyang sama lawan berdagang, maka mencari keuntungan dalam sembahyang. Namun keuntungan itu kada akan didapat. La yahsulullahu ribhu, tidak hasil baginya keuntungan, hatta yakhlisa lahu ra'sul mali, kecuali selamat baginya modal harta. Orang berujung itu kan lebihan daripada modal. Yalah, kamu berjual HP ini, nukar HP si Umi. HP si Umi menukar 1 juta, yalah kawan, nukar 1 juta, lalu dijual 1.200.000, lebih lah kawan. Berarti untungnya berapa? 2. Nah itu yang disebut ribuhu, keuntungan. Itu disebut hujungan. Hujungan itu ada setelah modal kembali.
Lamun modal kembali kada aku berhujung jer jurang modal berapa balumbang dihitung jer kada mau kada tahu ngarannya kembalikan modal dulu lalabihannya itu ngarannya keuntungan itu ngarannya ujungan orang berjualan tuh mare bolehkan dulu ini berjual nasi pinyit ini berapa atau berjual nasi odok nih sebungkus berapa modalnya umpama modalnya 7.000 lalu payu sebuting berarti 10.000 berapa lebihan 3.000 nah 3.000 tuh ribu ho ngarannya ribu ho itu ujungan itu keuntungan setelah bulik modal dulu lamun bulik modal kada dibadakan berujung itu ngarannya bangkrut dari ampih juga dagang kenapa kada tahu modal kada tahu ngaran ujungan wa kadzalikal musalli maka demikian juga lah orang sembahyang la tuqbalu lahu nafilatun ngatakan la tuqbalu lahu nafilatun tidak diterima bagi orang sembahyang nafilatun yang sunat orang sembahyang tuh kada akan diterima tahajudnya kada akan diterima sembahyang dohanya kada akan diterima sembahyang qobliyah ba'diyahnya kada akan diterima sembahyang witirnya kada akan diterima sembahyang kifayahnya hatta yu'addiyal faridata hatta kecuali yu'addiyal faridata membayari ia atau menunaikan ia akan yang fardu bina musti sembahyang sunat sembahyang fardu aja belum tunai sahlah diterimalah ya kada lah masa orang hendak sembahyang tarawih apa hukumnya Pak sunat tapi sembahyang isya kada mau diterimalah maulah nah itu orang punya qadaan soalnya qadaan ini kan fardhu nih fardu belum tunai qadaannya belum dibayar qadaannya selama 2 bulan lalu bulan puasa ikut tarawih nang fardu belum tunai boleh lah kada boleh la tuqbalu lahu nafilatun hatta yu'addiyal faridata kada diterima baginya yang sunat kecuali dia sudah menunaikan yang fardu tunaikan dulu nang fardu mah berarti ya kada usah tarawih dulu baik membayar mengqadha begitu aku jar kada dapat pahala tarawih kemana otakmu berhitung otakmu tuh berhitung kemana mencari fadilat mencari keuntungan tarawih luput keuntungan tarawih itu sunat kemudian mengqadha itu hukumnya wajib mana gananya pahala sunat lawan pahala wajib mar ganal pahala wajib mengqadha itu hukumnya wajib maka pahalanya pahala wajib sembahyang tarawih itu hukumnya sunat maka pahalanya pahala sunat kamu mau mengqadha kah mau sembahyang sunat kah kalau cari keuntungan cari yang besar ya mengqadha lah aneh menggawi tarawih sembahyang fardu belum tunai banyaklah rahmat di kampung banyaklah Pak banyak kenapa yuk banyak warga kampung warga itu war saya tahu warle ada betakon bang ya kalau tapi mun dirasa-rasa banyak pun
Banyak rek di kampung rek. Banyak. Kenapa ya? Ya boleh jadi benar karenanya kada tahu. Kada paham. Kada paham. Nah, bagi nang ilmu pahami, jelasakan lawan orang. Makanya hidup kita ini kadang-kadang tertipu belah. Kisah hendak mencari keuntungan, tapi nang didapat keuntungan kecil meninggalkan keuntungan besar. Mana nah? Rek, nang orang banyak kadang-kadang kita pun tertipu. Kita tertipu. Mencari keuntungan kecil, keuntungan besar ditinggalkan. Mananya ban kita ranjak tertipu. Secara umum, rahmatnya kita tertipu banyak dengan satu ayat. Nang kita kada ta'amalakan ayat itu terlena. Napa? Walal akhiratu khairul laka minal ula. Walal akhiratu khairul laka minal ule. Yalah, saya belajar imalah lah. Ada soal. Walal akhiratu khairul laka minal ule. Qiraat benar. Qiraat Warash. Kalau biasa tuh qiraat Nafi ngaranya hapus. Lal akhiratu khairul laka minal ula. Akhirat itu lebih baik daripada dunia. Tapi kenyataannya apa? Orang banyak menghajar dunia daripada akhirat. Orang. Padahal kita kan rencang. Contoh aja. Kok kenapa kita hakun meninggalkan belajaran hanya demi untuk kifayah? Mana pahalanya gananya? Pahala belajaran kah? Pahala kifayah? Nah makanya belajaran aja dulu. Seadanya dulu, belajaran aja dulu. Ini kenapa? Mintal bisi iblis benar. Salah satu yang disamar-samarkan kepada manusia, disamarkan oleh iblis adalah manusia ini kadang takdimul muhim minal aham. Mau mendahulukan yang penting daripada yang lebih penting. Ada yang lebih penting. Kenapa didahulukan yang penting? Ada orang takdimul ahami minal muhimmi. Dahulukan yang lebih penting daripada yang penting. Aku makan penting, tapi ada yang lebih penting daripada ini. Dahulukan ini. Paham deh? Itu kaidah deh. Kaidah usul fikih ngarannya. Dahulukan yang lebih penting. Mengerjakan yang fardu itu lebih penting daripada mengerjakan sunat. Yang sunat itu muhim, yang fardu itu aham. Takdimul ahammi minal muhimmi. Dahulukan yang lebih penting daripada yang penting. Boleh lihat dulu benar, ini lebih penting mana? Oh lebih penting ini. Oh aku dahulukan ini aja. Ini lebih penting yang mana? Oh lebih penting ini. Dahulukan ini. Penting ke pondok kah? Penting ke pameran kah? Umpama itu jawaban mencontohkan benar. Mencontohkan tuh. Penting ke pondok kah? Penting ke pameran tuh ada cocok mencontohkan. Penting boleh ke pondok kah? Atau bahaulan mahadiri haulan di rumah kah? Soalnya nih boleh mahol aja. Nah, kadang ngerti masalah ini. Ngerti masalah. Haulan ini penting. Ada lagi yang lebih penting daripada itu. Ilmu lebih penting daripada rahmatnya.
Nak ngaulan ulun malah boleh aja lah biarin kada umpat ieu ha mun nak boleh kada apa-apa juga bang. Artinya kehadiran kita benar kada jadi masalah, hadir kada hadir orang tetap bae bahaulan. Tetap bae bahaulan. Lebih baik mulik. Lebih baik ke pondok. Kenapa? Supaya ini yang lebih penting, ilmu itu lebih penting daripada mahaul. Pahamlah. Tapi kadang-kadang otak kita disamarakan karena kada bisa memahami. Ini dianggap penting nah, 4 menghadiri haulan. Jadi izin aja dulu 2 hari bener. Waduh. rugi. Dahulukan yang fardu daripada yang sunat. La tuqbalu lahu nafilatun hatta yu'addiyal paritoh. Tidak diterima baginya yang sunat kecuali dia menunaikan yang fardu. Lah ngitakanlah bulik modal dulu hanya cari ujungan. Kisahnya bujung pada bangkrut bener. Modal belum hitung, wah hibung banget. Wah nyawa ujungan aja sekali dihitung bangkrut. Nampak kada bulik modal. Malah tekakat modal tuh bangkrut ngarannya. Pina musti Bahyang tarawih, wah wajar alhamdulillah. Tarawih itu untung mah. Qadaan dibayar lah belum wajar 10 hari qadaan belum bayar bangkrut. Kadinya untung bang itu bangkrut ngarannya. Orang mulik akan modal dulu, anyar ada ujungan, anyar ada keuntungan. Wa kana Abu Bakrin radhiyallahu anhu yaqulu idza hadaratis salatu qumu ila nari rabbikum allati awqattumuha fa'atfi'uha. Wa kana Abu Bakrin radhiyallahu an, dan adalah Sayyiduna Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an yaqulu berkata, iza hadaratis salatu, apabila sudah hadir waktu sembahyang. Ini Abu Bakar Siddiq nah, bila sampai waktu sembahyang umpamanya azan zuhur sudah sampai. Ujar Abu Bakar Siddiq, qumu ila nari rabbikum. Qumu, bangkitlah oleh kalian, berdirilah oleh kalian kepada neraka Tuhan kalian, allati awqattumuha, yang kalian sungguh menyalakan api neraka itu. Bangkitlah oleh kalian kepada neraka Tuhan, yang neraka itu kalian juga nang menyalakan. Iyalah, nang menyalakan Allah apa kita? Allah lah memang nang menyalakan, tapi kita benar di mana? Kita benar nang membarawi neraka itu kita manusia benar. Tahu salah ayatnya. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduhan nas wal hijarah. Wahai orang yang beriman, qu anfusakum wa ahlikum nara, jaga dirimu, jaga anak istrimu dari api neraka. Api neraka itu waquduhan nas wal hijarah,
balamannya, kan tahu balaman lah itu bahasa bahari. Nakunin dulu, kamu tahu mar balaman? Wan, tahu balaman lah. Min, Rahmat, tahu balaman lah. Ada tahu. Kamu tahu deh. Ada tahu. Kakayuannya, orang bahari balaman mana? Api itu disurungi kayu apa? Surungi balamannya aja. Itu balaman. Api itu membutuhkan nyarak. Api itu membutuhkan nyarak. Nyaraknya api kalau ada balamannya. Balamannya itu terserah aja kayu kah, plastik kah, nampakah itu balaman ngarannya. Paham? Mar, nah bahasa Indonesia itu apa itu? Api itu membutuhkan nyarak. Supaya nyarak dia membutuhkan balaman. Balamannya itu terserah aja. Mau ulen, mau kayu, mau plastik, mau ratik apa itu balaman kan? Kenapa ri? Hah? Kekayuannya lah. Nah, neraka itu akan nyarak kalau ada balamannya. Balamannya apa? Waquduhan nasu. Balamannya itu manusia. Balamannya manusia. Artinya alat kekayuan nang menyaraki neraka itu adalah manusia. Makanya neraka jahanam itu selalu berucap hal min mazid. Adakah lagi tambahan untuk menyaraki ini nih? Ayo ikap. Waquduhan nasu wal hijarah. Nang menyaraki api neraka ini ia manusia. Lawan bebatuan nyarak neraka. Ayo lah kasih kalian sembahyang kepada neraka Tuhanmu yang kalian nyalakan, fa'atfi'uha, maka padamkanlah oleh kalian akan api neraka itu dengan sembahyang. Auqattumuha itu kalian menyalakannya. Fa'atfi'uha, maka padamkanlah, pajahilah oleh kalian api neraka itu dengan sembahyang. Nang menyalakan kita juga salah, nang memajahi kita juga pajahi lah kasih. Lawan apa memajahi sembahyang? Memajahi neraka bisalah, dengan sembahyang padam neraka. Lamun bacang ada sembahyang ya betul. Jadi balaman api neraka wara, yang baru jadi balaman api neraka wara, menyarak api neraka. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam innamas salatu tamassukun wa tawadu'un. Innamas salatu tamassukun wa tawadu'un. Ya Rasulullah, hanya saja sembahyang itu adalah tamassuk. Tamassukun, tamassaka ya tamassaku tamassukan, maknanya berpegang. Sembahyang itu pegangan benar. Ingat, sembahyang itu ya Nabi pegangan. Pegangan apa? Ya pegangan hidup. Sembahyang itu pegangan. Pegangan apa? Pegangan dalam beragama. Orang apabila sudah kada sembahyang lagi, berarti dia kehilangan pegangan hidup. Berarti dia sudah kehilangan pegangan dalam agama.
Karena agama tanpa sembahyang runtuh. Hadisnya sudah tahu. As-salatu imaduddin. Sembahyang itu tiang agama. Paman aqamaha faqad aqamaddin. Siapa yang mendirikan sembahyang berarti dia menegakkan agamanya sendiri. Waman tarakaha, siapa yang meninggalkan sembahyang, faqad hadamaddin, sungguh dia menghancur agamanya. Kehilangan pegangan hidup, kehilangan pegangan dalam beragama. Maka ketika orang meninggalkan sembahyang, alamatus syakawah, ciri orang itu celaka. Sudah. Apabila terdapat bini nang kada sembahyang, solahai berarti terdapat bini nang celaka. Secantik apapun, lepaslah dia. Setelah dia kita nasihati, kita bimbing, kita arahkan, kita lajari, kada mau jua sembahyang. Watruk minal azwaji man ma sa'adat fi ta'atir rahmani wakhtar azuban fatilah. Tinggalkanlah orang, mau suami, mau istri, nang kada membantu taat lawan Allah. Bunga tidak setangkai, masih banyak bunga-bunga lain yang menunggu. Ada bunga melati, ada bunga mawar. Kenapa? Karena inya sudah meninggalkan sembahyang. Kalau inya kada berkerudung, ayo jadololah. Asa jangan kada sembahyang aja dulu. Pak, biniku kamjar kada berkerudung ni nak lapas salah. Masih sembahyang, dia masih kokoh tihangnya, dia masih besar, masih ada pegangan hidupnya, masih ada pegangan beragamanya. Penguyaan dia, penguyaan. Bahasa orang wayhini guna ember. Aku kadang ngerti ujar mulutnya mulut ember ya. Ya kenapa ember itu luhau, artinya benar luhau. Pan dirinya memburu boy terus kada karuan. Tapi sembahyang aja orangnya. Lapas jangan. Paham sob? Jangan. Kenapa? Karena dia masih punya pegangan hidup, pegangan dalam agama. Ini ampe hiji kena. Asal dibimbing, asal dilajari, ampe hijinya. Nah lamun inya sudah kada sembahyang, daurem dah. Mana kada sembahyang, mana membuka aurat, mana penguyaan, lengkap sudah penderitaan suami. Enak, palapas je binay. Biar kamu bungas nang gaya apa aja kamu lapas je, kada membawa keuntungan ngaran. Bini-bini bang sama. Lamun laki kada bersembahyangan lagi, napa nang dipingkuti laki? Laki sendiri aja kada bisa pegangan, kau hendak pegang laki lah. Aneh. Lamun laki paunjunan tu kada apa-apa rahmatnya. Jadi masalahnya sewaktu-waktu singgah di warung jablay kada apa-apa. Anggap ini hiburan aja. Apa? Tapi mun laki kada bersembahyangan kamu ya Allah. Kenapa lagi nang diingkuti? Mengikuti itu di lain gin ada. Lalu cari bahasa dong, tak kenal lagi tarongnya.
asa memilih ja jangan nyembah hakunan bener bibinian ikam manjer hakunnya jar orangnya bungas tampan tarong halus orangnya kada tampan tapi tarong ganal apa aja bisa nang pintar udah jawab aku kada ganal halus tarong kada yang penting nyaman nah lah orang Allahu Akbar. Lalu ada mana ya rumus bibinian itu rumus bibinian lain lakian pujar bibinian mun hendak melihat lalakian tarung ganal ni kadang alih kada ganal halusnya nah bajar awak kada awak ganal belum tentu ikam ganal belum tentu kada oh mar awak halus kemar sama kita mar belum tentu halus sih kamu pang awak halus halus kada kada tahu lagi kamu kada tahu makanya aja bini-bini jangan nukar kucing dalam karung di mah pajar ada bayangannya nih ada bayangannya bini-bini aja nang tahu dari cuma ketahuan rahasianya bener itihi anunya aja kamu nyer bener ibu batisnya aja kamu kadang ngalih kamu nih kamu ibu batis halus-halus sih kamu tuh biar awak ganal kamu tetap halus ada ibu batis semuanya kenal banget ibu batis sejar nah iya tuh kamu tuh sampai ke sana kamu ganalnya orang kamu tinggal sama pada meriksa lawan kawan aja banyak mana ujar lalakian ini dari mata dari muha sampai ke burit kalau lalakian gak ada kalau bininya melihat mulai batis dahulu hanya ke kepala nggak tahu kamu dari rumusnya binian nang tahunya mesti melihat di batisnya dulu wah parah ya jar ini jar tarung pipit nih jar ujung mongas aja ya tapi tarung pipit jar ini oh ya awak bener ya ganal jar itu tuh tapi jali hati jar tak kapit bener Pan, paham kamu? Paham ya? Ada kau nyati jika ada nama ngontrol ibu batis. Namun di binian tuh ada kitabnya bener, kenapa ngarang kitabnya itu tuh? Kata Rasulullah, as-salatu tamassukun, sembahyang itu pegangan. Nyatakan, orang berdagang kah? Ingat jangan kadada pegangan. Pegangannya sembahyang. Orang petani pegangannya sembahyang. Orang apapun profesinya pegang sembahyang karena sembahyang adalah pegangan hidup, pegangan dalam beragama. Kalau sudah kehilangan sembahyang berarti kehilangan pegangan. Wa tawadhu'un, sembahyang itu tawadhu kata Nabi. Orang nang kada sembahyang itu takabur. Takabur benar. Lamun orang itu sembahyang itu menggambarkan tawadhu, asal bujur aja sembahyangnya. Orang nang sembahyang lalu takabur
lalu sombong, berarti sembahyangnya kada benar. Kan gitu. Karena Nabi mengatakan sembahyang itu tawadhu. Pasti kalau orang sembahyang pasti tawadhu. Kalau orang kada sembahyang kada tawadhu, berarti kada bujur sembahyang. Mana buktinya, Ban? Buktinya kita lihat. Kita sembahyang sehari semalaman 5 kali. Khamsus salawatin katabahun Allah. Mulai zuhur awal sembahyang sampai subuh. Zuhur sembahyang mulai rakaat pertama, kedua, ketiga, keempat, nang berapa rakaat pun selalu bandai. Dalam setiap rakaat 2 kali sujud. Iyalah. Setiap rakaat 2 kali sujud. Rakaat kedua 2 kali sujud. Rakaat ketiga 2 kali sujud. Rakaat keempat 2 kali sujud. Sembahyang subuh berapa rakaat? Sujudnya berapa? 4. Kenapa? Karena 1 rakaat 2 kali sujud. Sementara nang lain sekali-sekali aja. Rokok sekali aja. Iktidal sekali aja. Duduk antara 2 sujud sekali aja. Tapi sujud 2 kali. Kenapa 2 kali? Ihtimaman bil ubudiyah. Karena mengihtimamkan, mementingkan, mengutamakan dalam sembahyang itu dengan kehambaan. Bukti seorang hamba itu berubudiyah adalah sujud. Karena sujud itu ikrarun fi'liyatun bil ubudiyah, pengakuan dengan perbuatan sebagai hamba. Coba kita cari dalil. Nabi Isa alaihi salatu wassalam di dalam Al-Quran mulai lagi halus, Nabi Isa ini berkata, bapandir dalam ayunan. Apa ucapan Nabi Isa di saat jabang bayi, di saat dalam ayunan? Qala inni Abdullah. Ujar Nabi Isa, aku ini Abdullah, hamba Allah. Ngarannya ikrarul ubudiyah bil lisan, pengakuan hamba tapi dengan ucapan. Seberataan kita mengaku hamba benar. Iyalah perbuatannya, Bang. Nah, bila inya mau sembahyang maka pastilah sujud. Maka ketika sujud itulah yang disebut ikrarul ubudiyah bil fi'li, pengakuan hamba dengan perbuatan. Napa nang dilihat salah? Kita ini ucapan apa perbuatan? Ujar bini-bini lebih bagus berucap I love you dan perbuatannya mencintai. Bila tidak, lebih bagus perbuatannya mencerminkan cinta daripada 10 kali sehari lope terus, tapi perbuatannya kada mencerminkan cinta. Paham? Lah, karena hidup itu adalah perbuatan, bukan perkataan. Hidup itu adalah perbuatan, bukan perkataan. Ikrarun bil ubudiyah, yang lebih hebat adalah bil fi'li, dengan perbuatan, bukan hanya sekedar ucapan. Orang mau ucap tuh kan gampangnya, kalau menggawinya itu nengalih dia. Mana? Lisanul hali aqwa min lisanil
maqali. Ngatri lisanul hal, bahasa perilaku aqwa itu lebih kuat min lisanil maqal daripada bahasa ucapan. Bahasa perilaku cinta itu lebih kuat daripada ucapan I love you. Walaupun nang sempurna itu adalah ucapan dan perbuatan. Nah, di dalam sujud inilah ada ikrarul ubudiyah bil fi'li, pengakuan hamba dengan perbuatan. Maka ketika sujud ada yang disebut dengan tawadhu, merendahkan diri lawan hati-hatinya benar. Paham? Asyraful a'da, nang paling mulia anggota batang tubuh kita ini adalah muha. Tapi muha nang di atas ini nang selalu dirawat oleh perempuan, nang selalu dijaga kehormatannya oleh laki-laki dan bini-bini. Ujar laki-laki, aku asa jangan menjapai muha aja, tapi bila sudah menjapai muhaku lain lagi urusannya. Kalau hanya sekedar berucap, aku kada apa-apa. Tapi sedikit saja menyentuh muka aku akan bereaksi. Kenapa? Asyraful a'da, paling mulia anggota batang tubuh ini adalah muka. Asyrafu ma fil jasad, sesuatu yang paling mulia dalam batang tubuh kita ini adalah al-qalbu, hati. Ketika orang sembahyang, dua-duanya direndahkan benar. Kepala yang tinggi, muha yang dijaga ini ternyata dikebawahkan, direndahkan. Itu tawadhu ngarannya, merendahkan pluk ke tempat sujud. Pada bakas dilalu lalangi itu kan benar. Sajadah itu pasti kamu jalani kalau bakas batis muha diandak ke bakas batis. Kada apa-apa. Kenapa? Karena menghinakan diri, merendahkan diri di hadapan Allah. Itu anggota. Hati kita pun kita rendahkan. Makanya ubudiyahnya lengkap, lawan anggotanya, lawan batang tubuhnya, lawan hatinya. As-salatu tawadhu'un. Cukup sampai di situ kada dinai. Kalau sudah tawadhu gampang, lalu jawabannya apa? Man tawadhu'a lillah rafa'ahullah. Itu jawabannya pulang hadisnya. Man tawadhu'a lillah, siapa yang tawadhu karena Allah, sembahyangnya ini tawadhu, sembahyangnya karena Allah, rafa'ahullah, Allah mengangkat martabatnya. Orang nang sembahyang diangkat Allah martabat, derajat kehormatannya di sisi Allah dan di kehidupan manusia. Apa artinya? Hidup banai kada dihina orang, hidup dihormati orang, dihargai orang, hidup dipandang orang. Kenapa? Karena dia dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, lalu hidup nyaman banai. Kenapa? Orang sembahyang ditinggikan Allah, salah satu ditinggikan Allah itu adalah rezekinya jadi bagus. Dengan rezeki yang bagus, dia terjaga kehormatan. Cukup sembahyang aja kita sempurnakan, hidup kada akan pernah susah, hidup akan senang. Asal sembahyang bujur-bujur, tamasukun wa tawadhu'un. Ini kayak pahandak tawadhu, aku sudah tawadhu jar sembahyang nenek. Benar, awak kita merendahkan diri, tapi hati kita angkuh. Buktinya angkuh, benar,
rahatan sujud memikirkan Spanyol kalah aja bener. Ada masuk akal aku jadi Spanyol nih kalah. Iya kan salah. Kalah. Dene dapatnya Maroko. Kayak apa? Kalah bener. Spanyol juara dunia, banyak bintang dunia. Aduh, kalah dapat Maroko. Mau kemikirakan? Kenapa? Karena inya mumpat Spanyol kalah dapat Maroko, maka kalahnya kada ada masuk, hanya pulang penalti aja. Kan? Jujur gak salah? Tahuan mereka melihat Jujur kalah? Jujur kalah? Kayak apa? Mahokam nah angkuhnya bang, orang sujud mikirakan Maroko lah, mikirakan Spanyol lah. Orang sujud nih lawan Allah Ta'ala nih. Inya mikirakan Spanyol kalah lawan Maroko. Kecewa aku jar lawan Sergio. Sergio mana? Allah Akbar. Kenapa kada mau tawadhu? Ya karena hatinya cinta lain pada Allah. Cakanya cintanya lawan Allah kada kayak itu. Inya hobinya main bola. Lalu ka sujud-sujud ya itu bola umpat. Allahu Akbar. Ka sujud-sujud Ronaldo ya itu dibawa. Pacang kalah sakoy Portugal ini nih. Ubudiyah lah itu hamba Allah lah bujurnya itu tuh kada ini nang kita kada bujur makanya sembahyang kita ini belum mengangkat martabat kita, padahal sembahyang itu untuk mengangkat martabat, mengangkat kehormatan, derajat, kemuliaan kita di dunia dan di akhirat. Kalau sembahyang kita itu benar zahiran wa batinan. Bah belajar bakal soleh karena kita nih soleh. Dua kitab banai. Ada kitab ngarannya banai Munyatul Musalli itu satu. Ada nang kedua kitab harus belajaran juga banai. Walaupun Melayu Asrarus Sholah, rahasia-rahasia sembahyang. Karangan Syekh Abdurrahman Siddiq Safat. Asrarus Sholah. Tapi ada lagi Asrarus Sholah karangan Imam Ghazali Ihya Ulumuddin. Belajar. Lah ingatakan sembahyang bujur-bujur diperhatikan. Bahaya. Kenapa? Ini jika hendak mengangkat martabat, kemuliaan, seberata. Nih sembahyang. Nabi namadahkan. Lamun kita sembahyang ada diperhatikan lalai, sembahyang kita sendiri mendoakan ya kalau